Vai lá. Primeiro ki poi coração ta fica lá fechado, sempre kel-la ka nu skese. E big up pa nhos sempre. Puta, meu coração ali também pa sai, uau. Puta, vai lá. Coração ali também pa sai, ó que crê, mas enfim. E primeiro ki poi coração foi Eloisa Helena, pa primeira vez n atxa e ta fika afixada la Asunción, sugundu foi Alexandre, terceru Jesse Moreno, Borges, MC Divova, Bani, Ail Marley ki poi coração pa Real Madrid e Aven Aven ku Mundo e nos Criola e Graciela Lex CV abraço mano e muito obrigado pa bu moral muito obrigado e mas bu engana bu engana um kuza ma ka ta faze nada nta odja nta ben desarrasca pode bu manda pa França em vez de Luxemburgo mas ka ta faze nada la pa semana nta resolve isso e Janira Jan, Jan, Jandira boa noite Maria Lenice Semedo, Kelton Brito, Edna Tavares, Tavares Stefan, GP outro nível invejoso, yeah. Kel GP outro nível aquele invejoso que kel outro dia e jogadores e kes profissional mesmo, kel grande nível sima sima e Neymar, pamodi na kel tempo kantu ta staba na Paris E es konxe nha nomi. Ô Neymar ô kel otu ô ô ô kel otu e kel otu e angolanu mo kel otu angolanu e N skese nomi mo e Raquel boa noite kel otu angolanu e Rafa Leon ya o o Neymar o Rafa Leon ki partilha nha live kel-la N ten 100 pur sentu serteza ya pa konhisimentu di nha nomi es faze kel-la so pa es brinka ku nos es da-nu txeu audiensia y es dizaparese. Fala, y kel es ta di vez en kuandu es ta faze kela, e pur isu ki nhos oi txeu numeru, kel otu invejozu di GP la e ben fla ma mi kunpra audiensia. Pamo kela kela e konversa di invejozus, mi e konxi mi e konxi truki. Faze truki nton. Faze truki nton. Si N konxeba truki N ta fazeba tudu dia. Ya. N ka ta fikaba li ku ku senti tal 200 algen na live. Anhos kovadianu anhos e so nivel baxu, invejozu. So kes invejozu ki ka kridita. Ami N kridita na mi, pamodi mi N sabe ma mi é spadjadu, ma nha rostu sta pa tudu kau. Basta entra li un famozu grandi nível, odja na live, e panha nha live, e partilha na story, dja sta. Dja sta. Un monti algen ta kaba. Só ki nhos é ton runhu, ton invejozu, nhos ta fika ta pensa ma mi N ten ténpu. Istu é, istu é, si Orensa trapa kunpraba Puita, un monti algen dja kunpraba Orensa. Ya, un monti algen. Só ki nhos é baxu, nhos é invejozu, nhos ka pode oia algen ta suporta algen. Ya. Ya. Ya, Cláudia, boa noite. É kel-la ki é nos problema. Pa mi N sabe ma si brother Tony entra li gosi li, ki partilha live, Orensa ta spludi. Dipôs nhos ta fla nhos ta kunpra Orensa. Só inveja. Inveja li ki ta mata nhos. Nha. José, mi staba la na brinka di ratxa kadera. Hum. Brinka di ratxa kadera, bo é um invejoso ki sta la. Yeah. Por isso que o mundo é legal. Eu sou da frente. Por, por isso como ela eu sou da frente. Yeah. Fica tá bem cre casa em cabeça com isso. Não tem tempo com essa. Yeah. Também só desmancha que é um prazer. Que se que se alguém acredita na bo, naquele bo certificado, conta certificado lá, di merda ki bu kunpra la, ta pensadu simé. Pa ntende? Bo ki kunpra sertifikason. Ya, bo GP, bo ki kunpra sertifikason. Pensa mi, bo, mi ka bo no. Invejoso. Mas sa ta brinka. Yeah. Bu fla ma eu konxe truki, então faze truki la. Entende? Faze. Ah. Fa, fa, faze live, faze truki. Yeah. Compreende? Nós ta põe picão com limão com cerveja. Entende? Hoje é fim de semana, é um copo de cerveja e depois nós ta, nós ta vai tomar mais um banho, depois tá passeio. São invejosos, irmão. Juro, irmão. Muito invejosos, irmão. Que pode alguém codência, para de logo que esta pensa na coisas de compra, que você. Ah, a audiência terá para comprar? Seguidor terá para comprar. Que nós, que nós é um monte que tá compra lá. Yeah? Nós é um monte que tá compra seguidor. Seguidor terá para comprar, like terá para comprar, que ela terá. Que ela terá. Hum. Você audiência terá para comprar. A mim nem like que tá compra. Buka tô minhas fotos lá, nem like que tem tio. Pode chegar liga like. Hum. Meu original, minha brother. A minha original. Me que se não. Invejoso. Que pode audiência explode. Trangana para brother, tu na passa para ali, para tu não subir uma audiência, para para um erro que tu É. Porque eu claro, uma audiência subir rápido, alguém que tem interesse com a coisa tá toda assim. Invejoso de merda. Yeah. Ou coia. O coia este entra um monte, este também job, yeah. É quem? Esse é revista com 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 esse famoso, nunca sei, esse também este job, este lê, este que te compreende durante um coisa, ainda se impôs rio, tu tá fica, mas não é assim. É. Que era boa coisa. Eu não estou só coisa que te pega de cabeça. Entende? Invejoso. E só invejoso para morrer. Buta entra só na boa. Sim, mo, eu sou invejoso, mo. Esse bem, hoje um monte de audiência na live. Esse birra tá falando com audiência. A audiência tá comprar? É, eu vou querer famoso, grande. E cima mim. Cima mim, se vou fazer live, que me se encrenta sobre a audiência. Só que a mim que tem força. Cima Neymar, cima e Rafa Leão. É um desses que partilha em live, me sabe. É brincadeira de Nuno Mendes. Me quem sabe? Que ele é brincadeira de Nuno Mendes. Eu falei, rapaz, yeah, vamos subir o gajo dentro da casa que você, pam, agora essa explode. Que ele é brincadeira de Nuno Mendes. Nuno Mendes, que eu não esqueça, minha fã. Apesar de tudo, ó. Que apesar de tudo, que eu não esqueci, mente em live, ela cara, eu falei, minha fã. Alguém que tá ser, esquece alguém do dia para outro, não. E tá cá me pedir desculpa e coisa acaba muito tempo. Nunca mais nunca manda boca, coisa acaba. Então um dia você quer brinca comigo, ele também entra live, ele tá fala com o seu amigo que tem seu seguidor, olha, partilha a live dele. Partilha a live dele na história, eu tô ali, uh, tô subindo. A mim tem, ok? A a nós pensa só mal. Que ela é que nos vida. Sabe assim que nós fica. Hum. Esse que criou já falou, yeah, é aquele amor. Só que igual pessoas que entram, é só contas que até pega até cabeça pessoas que tão, usa rede social só para olhar famosos, para olhar, é contas, um monte de tipo de contas que te entra. Olha, bem na lá, bem na seguidores de CR7, job que ele que te seguir. Bem bom job. Se bom job, família, ok? Depois botou de um monte de contas lá, que porque eu gosto de ninguém. É, eu vou pensar mais que você. Eu acho que alguém, esse manos, que tá faz conta Instagram, posta foto e faz que faz que lá, mostra aqui. Tem alguém que tá faz um conta Instagram, tá deixa lá, e depois tu escreve o nome de alguém, de famoso que eles gostam, esse tá para meter like, esta coisa, eu penso, mas gosta de usa conta acima de alguém. É. E tá cara nunca tinha tinha alguém. Era 6 mil e tal alguém que não tinha. É que tinha não. O pensamento tinha para que esse e famoso que tá, entra na live. Ah, bom, hoje, se Nuno Mendes entra em live, não tá mais escapa. Vai lá. Para morrer, para morrer, já sabe fazer outros tipos de pergunta. Entende? Então pergunta ali, ah, mo que xinte canto Neymar vai, mo que xinte canto Messi vai, perguntas que pode responder, então pergunta a ele. Botou não tá várias escapa. Para tu compreender? Só que nós é invejoso, nós que pode alguém, tá brilha. É, para morrer de número. Amigo, não tem ilude com número. É. Que tomas disso? Inveja. Inveja ki ta mata nhos. Yeah. Trangadu pe tola kamba es dele pe pon bag 20 ku 50 kapa pa nhos more go tudo go. Ou pensa ma mi ma mi ntene poder pa algun kuza mo? Ou pensa ma mi ntene poder pa algun kuza? Ma nhas amigos ki ta faze kela. E pa nhas fãs ki ta faze kela. Abo ka sama jugador ah sima Nuno Mendes konxen e pode sta djuntu ku un jugador di sel un amigu e ta fla olha o gajo o gajo gosta bué di audiência kili kela e konversa des e ka mal nau es ka sabe fala mal nau e brother ta fla e olha eu conheço um sistema que eu posso subir audiência Nuno Mendes ta fla modi e ta fla eu posso partilhar a live dele aqui na minha story ninguém sabe que ele conhece vão pensar que eu tô com ele pimba vão todos para a live dele Nuno Mendes ta fla então tenta lá fazer isso para ver. Ei, abo nhos ka, abo nhos ta pensa so na mal. É kila ki é nhos mal, nhos problema. Abo nhos ka sabe ma mi é un omi konhisidu pa strelas di bola? Burrons. Kila ki ta mata nhos un dia é inveja. Ah, mas é pô like na, na fotos, mas é di kuzas ki ta partilha, bu dexa di sta ta ladra txeu, mas é bo. Oh, caralho. Fica também, só querer trazer mau energia. Bom, GP. Ah pô like bu comenta e kuzas di rapaz ta canta la bu dexa ta ladra txeu ku merdas ku ta fala eh. Ya sima kel otu confusa fica tudo uh. É normal que ta fica uh. Es ta morre por herança eh. Es pa es ten herança es ten ki ta koba ku ku faze un monti mal ami ami oki n ta koba é nhos ki ta koba li sin fitxe fe. Ó ki N ten ténpu, N ta da nhos un kuza la, má ami N ka ten ténpu koba. Ya, ami N ka, ami N ka ten ténpu koba. Ami N ta fala verdadi la, ami N ka ten ténpu koba. Ya, klaru ki N ten razon. Klaru ki N ten razon, ami N ten sénpri razon. I boa noiti di, i boa noiti. Pita, nha mana, bo tanbe, ó ku ta skrebe ka brinkadera, nha brother. Pera. Ya, nha brother, bo. E, yeah, e, Nelito, sempre com respeito, claro. Me, tu, tu mereces muito respeito meu e também dos seguidores aqui do José. Vou ler a tua mensagem. E, boa noite, nosso Josa 4x4 e todos da live. Maneira, tudo direito. Obrigado, tudo direito. Obrigado. Não te espera, mas nós também não direito. Força lá, boa live, nosso líder. Obrigado, obrigado, Nelito. 4 vezes 4. For, forte abraço desde o Algarve. Power, mano. Abraço aí para o Nelito. E nós mete coração também para Nelito. E merece. E merece. E também para no comentário de Raquel depois desse assim. E obrigado, Raquel. Tudo fãs mete coração para. Também, também. Mano, coração é o que tá sai para tudo que sai. Tudo mundo mete coração para Nelito e homem mais bem educado de minha live, pessoa e, e Nelito, Raquel, Ariana, Venulda, e Nena, e Jó, e esse é um monte pessoas muito, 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 muito bem educado e merece coração. Obrigado tudo que é que te põe coração. Não te espera também, te passo uma boa noite, Nelito, e um bom fim de semana. E Sami tambi Sami tambi modi Lex também e Sami modi bo Sami é um menina confusa mo Sami é um menina confusa e vai lá nós aquele outro psicopata de txiga rapaz pô na pô bu rosto na cartaz usa bu imagem tolão ah yeah, oi pa primeira vez ele ta fala um verdade mas a minha imagem que eles usa foi pagado Foi pagado, ami nka tene nada, falta so pa es paga um, falta so pa es paga um, pamodi N faze publicidade di prego prego 150 euro, N faze publicidade di lima cox 150 euro, N faze publicidade di Barbie africana 150 euro, nton atxa ma 3 vezes 150 euro ta faze 450 euro, es ata riba-m 100 euro. Ok sem conta nha tempo ki nperdi ta linguara kol na privado ki ami nka ta papia ku ninguém na privado é só mensagem ok nton ele gosta di papia txeu quer falar quer falar busca confiança ku alguém oki es ten confiança ku alguém ki es começa ta oia ma dinheiro ata começa ta entra pamodi es também es tive ki ta paga também e prego nka sabi kantu ki es paga kila ka nha problema mas enfim ami só nsabi ma mi. Es dan so 300 euro, nau, 350 euro y dipôs faltaba mas 400 ku viaji ki es kunpraba ku karu ki es luga un karu di merda ki es pensa ma N ka ta ba anda ku un Audi A1. Es fla-m si kila ta da. Bo ka sabe, mi N ka fla-u ki karu ki bo bu luga. N ka fla ki karu ki bo luga. Mi sta spera na últimu momentu pa nhos ben fika ta stresa ken kabesa. Mi N fla, Nha, mi N ka ten pasiensa txeu, mo. Mi N vense dja, mo. Mi N mi sa Purtugal pa kuzê. Entende? Minhas fãs sta nha na live li. Entende? Nu ta fika li na live li, nu ta kume, nu ta bebe, nu ta raga gente, mas nada. Voilà. Então, é pa nhos respetam, pa N ka ten pasiensa txeu. É melhor ki N ta Portugal, karu minimu pa nhos lugan é un Mercedes 1 Sport. Sport, ó. Sima kel ki nha amigu Tó tinha la Quinta da Princesa. Ki N mostra nhos na live. Nhos koe, ma nhos é segu. N fla, oi, nha amigu Tó ten kel karu Mercedes, 50 euro pa dia pa luga na Portugal. Mi ten un monti amigus na Portugal ki ten di, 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 di movimentu di karu. Bo, nhos ka sabe kenha, mo. Abo bu fla, ok, ma ta spirienti kila. Poi na spirienti, poi fala ku mi si Audi A1 sta bon. Audi A1 é karu pa mudjer, mo. Abo kre pa faze trosa dentru di Portugal, ok? Kila é falta di respetu ku faze Brasil, ok? Pensa ma N ten pasiensa pa nhos, ok? Mi N ta anda ku Audi A1. Mi pa N anda ku Audi A1, N ta anda di bisikleta. E Madrid é más Wala Madrid é más Madrid ku mano, eu não ta caca pa Madrid, mano. Eu nunca me saí de Madrid. Não ta papia de festa que eles usam minha imagem que eles pagam só 350 euros, ainda que ele e, e mós de festa tive coragem, canto um filme, man também e pedi dinheiro. Abo tudu nha tempu ki N perdi Abo tudu partida ki N poi Ami N poi barba afrikana Pregu ku lima koks na nha pajina Tudu nhas fans partilha nha nha fotu Pa tudu mundu sabi Tudu mundu fika ta speran na Algarvi ah Un monti algen mandan video ta fla José, onde ki sta José, onde ki sta José N ka partilha nunhun video Nunhun video Ok Pabodi ami N ka ten pasiensia di i papia o faze publisidadi Kel local la, ok? Nton, ami kada publicidadi ki N ta posta na nha pajina é 150 euro. Nhos ka sabe lé? Nhos bai na nha bio, nhos ta lé. Na nha i na nha story, 24 ora é 35 euro. Ami N partilha más di 10 bes ses kuza na nha story. Nhos kalkula 10 bes 35 kantu ki ta faze. Nton, abo nhos ta brinka ku nha trabadju? Ka nhos brinka ku nha trabadju. Nhos faze mutu kuidadu ku mi. Nhos faze mutu kuidadu ku nha trabadju. Ami N ta xinta na nha kaza ku nhas fans na trabadja. Ami óki N ta sai. Nhas fans fika kontenti di odja-m. Ta intende? I gósi, óki N ta sai, nhos ten ki ta faze un un lokal pa mi ku un posti grandi, 4 ves 4, José, animator di Instagram, líder 4 ves 4, la undi ki N ta ba tra fotu ku tudu nhas fans. Pamodi mi N ka ten ténpu di ba sta djuntu ku tudu kes jentalhas na meiu di kuza la, ta pega-m pa li, kel ki ta mexe-m. N ba ku ropa branku, ropa ben tudu skuru, nhos odja li. Nhos odja, nhos odja, N tevi ki ta laba ku lixívia. Oi, nhos ta pensa ta konta mintira, mo. Olha li, mo. Pa N sai, N ba da un volta, ta intende? N ba da un volta, nhos olha li. Olha li, N tevi ki ta mete ropa na lixívia pa N laba. Olha, ropa branku, óki N ta sai, ta ben kuazi pretu. Pa ta intende? Pa ta intende? Olha li, olha, N ka ta laba nha ropa branku, pamodi N ba un festa, un kau la, un monti algen ta mexe-m, ta kuza ku el. Mi N ta laba ropa ku kila, ku lixívia. Mi N gosta di ten pasiénsia txeu. Djobe la, ku kel-li, bidon di sinku litru. Ô, pensa ma kuzê? Ta dizinfeta nhos mon, mo. Ningen ka ta mexe nau, mo. Ya, ya, mi N ta dizinfeta tudu kuza. Mi ningen, se N ka gosta pa mexedu. Ya, N ka gosta pa N ta tokadu. Ora, pensa mi N ten tempu ki mi ta laba nhas kuzas tudu dretu, N ta dizinfeta tudu kuza. Pensa mi mi sima nhos ki. Dipôs go pa N sai go pa nhos ben ku nhos bafu, otu ta ben ku boka ka sa kuse. Mas José, ka sa kuse. Fala, calma, calma, mo. Então, bo ka sa ku ken ka ta papia ke? Então, bo ka sta papia ku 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 un artista, un kuza kili ki não. Apesar ki nha ta ben kanta brevemente. Apesar ki el ta ben kanta brevementi, ami dja N foi trabadjador, dja N foi i i dja ami é animator na Instagram, N ta ben kanta, ami é dansarinu, ami é kuzinheru, ami é tudu kuza, ami é 4 ves 4, nhos ka sabe ken ki líder di 4 ves 4? Omi ki na un ora ta fala kel ki bo bu ta fala na un anu i N ka ta fala merda. Sima nhos nhos ta fika ta abri boka nhos ta fala so koka. Pita pa man pô sal na kumida sima si sal ta desaparece na vento kre. Yeah, ou não? É verdade ou não, meninos? E José, bem CV, kusa que tá fazer com Kusa que mi José kusa que tá fazer com Pita, eu só, na verdade, mi se ma verde, já o pode fla já man ka está pronto. Dia ku odjan ta panha avion pa Macau Verde fla José ka sta pronto. Ora, mi ta sai di nha casa pa Macau Verde faze kuzé bo? Tudo alguém ku gana ben amigo pa ma faze Cabo Verde kuzé? Nhos bai nhos. É ka nhos ki gosta di ba mostra sapato ku roupa ku ku luneta ku kil kila. Nhos bai nhos ba mostra nhos carro kila. Mi nka ten tempo pa Cabo Verde nha mano. Mi ta fika li na nha casa li na Europa ki ta mora. Mi li ki ta fika. Mi ka ta konfia nin ku tiru. Mi ka dodu. Enganhadu Portugal. Enganhadu Portugal. E Portugal ta começa ta custa muito caro. Gosta antes de banho ta pensa duas vezes. Pobre de mim está direto na minha casa. Yeah, yeah. Portugal gosta ta custa muito caro. Yeah, botar Portugal com 3, 4, 5 mil euros, pita, que ta chega para nada, mano. Kel otu bes N ba Purtugal ku kuazi 5 mil euro i N fika nen ka un semana na Purtugal, dinheru kaba-m, mi nen ka sa kuzê ki N faze ku dinheru. Nha ntende? Mi gosi ku ki N ta Purtugal, N ta pensa dos bes, nha brother. Yeah. Mi gosi ki N ta Purtugal, dja N tene planus, dja N sabi mo ki N ta Purtugal. Gosi N ka sta Purtugal li pa ningen dinheru nau. Gosi ki N ta Purtugal, N ta ba ku nha planu. N ta panha nha karu, N ta intxi di tudu kuza, ku nha kumida, ku nha kuza ki N meste, ki N sabe ma N ta kume duranti dos simana. N ta leba nha kuza di durmi na rua, ki N tene tudu kuza di kanpamentu. N ta poi tudu na nha karu, N ta bai nha féria. Si ki N ta fase. Ba txoma N ka ta panha avion pa N riska nha vida, pa N ba móre inda pur sima. Dipôs, ku tudu algen ta treme dentu di avion, ta pensa kuazi ma ta móre. N ta fla un kuza klaru, mi ka gosta di avion. Kel-la primeramenti nha fla nhos. Ami avion pa N panha e prontu. E ok, N ka ten soluson. Pa mi N ka gosta di avion. Ala, ami N atxa ma nhos ka ten ta viaja. Entende? Ami avion kusa ki N ta entra dentu di avion, prigu ki kuza la ka dja móre nha mano. Ami N moreba dja. Dos bes. Un bes kai N ka móre, kel otu bes dixi rostu pa baxu ki tudu algen grita, kuza sai, kuza sai. Ami dentu nha kabesa N fla, N fla, mi kuza nen ku ka soma ku ta panha pa poi na bu rostu. Ku avion ta treme, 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 treme. Mon ka sabe modi ki omi, aleluia. I komu Sinhor ka ta durmi, e ka dexa móre, pamodi so kel avion la kai pa moreba. Ntende? Kel-la ka éra kes avion di 19 algen, nau. Kel-la é avion ki tinha 200 i tal algen. Kel-la so kaiba i nu moreba tudu. Ya. Bo pensa ma N ka ta brinka ke? Un bes avion dixi rostu baxu, dixi rostu baxu, rostu baxu, mo algen ta grita, ta grita. Ami propi, pitan, N fla, opa, mi N sabia ma, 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 ma N ta moreba na avion. Mo dipôs, Ki kuza mon ka sabe mo ke kontrola avion omi kontrola avion kontrola avion mo avion subi avion subi otra vez mo mo foi um milagre kel dia la ami mesmo n fla obrigado senhor ki bu ka dexa more inda pamodi n tene um monti kuza faze ya na kel tempu n tinha um namorada imagina n dexaba nha namorada viuva keli ki ta mokaba el mi era kornu entende ami era kornu nu tinha n tinha namorada ki nu ta moraba djuntu propi si n moreba n staba fudidu nha mano entende. Ya, si N moreba, nha kaza ta fika apagadu, ami era kornu dentu nha kasa. Entende? Inda ben ki N ka more, mano. Ya entende? Si, si N moreba, nha kaza ta fika apagadu, ha? Ami era un bes, i mudjer ta fika la dentu kaza, kaza di sel, e ta ranja otu omi ta poi la dentru, mi nomi é kornu. Ya, e ka más raro, no. Nha stória era un bes. Entende? Hum. Eu penso em muito tempo, meu mano. Não passa mal, mano. Eu morri um monte mesmo. Mi próprio nem que se está morto, não se viu. Eu caí de barco. Tu tá, mano. A minha rapazinho com 14 anos. Não, já me fazia 15 anos. Um ba Lisboa, eu trabalhava de telheiras. La Lisboa, ku 15 anu, N ta trabadjaba la Telheiras. Nhos sabe kel-li undi? Linha azul. Ya, mi N konxe linha azul, N konxe linha amarelu, N konxe linha vermedju. Ok? Tudu kel linha la N ta anda dibaxu. Ami N ta andaba baxu txon sima ratu. Ku 15 anu, N ba trabadja la Telheiras. N sai di trabadju, N panha barku la Kaxodré pa ba Kasilhas. N ata djobeba pa agu, pa agu, pa agu, pa agu. N ka sa mo faze ki barku da bam! Mon den salta N kai dentu di agu. Português odja-m dentu d'agu, ninhun ka ba buska-m, un ainda panha boia fuja-m. Pensa ma ma N ta konsigi poi boia pa nada tras di barku. N ba N ba N ba spanta la praia da Costa di Caparica. Aleluia, más un bes N ka móre. Pa pensa ma N ta brinka, nha brada. Ka brinkadera, nha mãe. Tudu algen dja pasa pa morti. Tudu, tudu. Tudu algen ki sta li dja pasa pa morti. Yeah. Nen ka ta konta tudu kuza pa si N konta otu stória, si pensa ka ta konta mi. Pita. Ku kada kuza ki N pasa na nha vida, ki aves mesmu, ta fla nen ka sta ma ki N sta vive. Kantu, kantu N kai di avion, kantu N kai di avion ki, ki tinha 19 algen, ki N kai na matu, N leba más di 750 pontu se, i, i na korpu interu. N korta pa N kai riba di arvi. Avion kai riba di arvi, N sai pa janela, mi kai, N kor, N korta. N korta pa tudu kau, N ba ospital i kantu nha mai fladu ma N leba 750 pontu, e desmaia. Ya, e dei desmaia. Dipôs, i, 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 nha, i, i, ami, N fika, N fika kordadu, ó. N ka ba koma nau. N ka ba koma nau. Pamodi N anda ti di ladu strada, sangi ta baza, karu odja-m, karu, mudjer para karu, spanta, sai basi kaminhu. Ya. Ya, el fla, não, já chamei a ambulância, já chamei a ambulância, tchau, tchau, tchau. E basicamente, larga lá. Ó, pensa uma coisa. Ó, nhos brinca com vida. Mas pensa uma vida é fácil. Vida que é fácil não, mano. Vida que é fácil não, mano. Nem tem um monte de gente pensa uma vida é brincadeira. Vida que é brincadeira não. Ya, é claro, Deus é grande, mano. Ya. Obrigado mais uma vez. Vamos ali, então. Nton, un bês ki N ba, ki N staba na fésta, pamodi di un minina, N tinha minina más bunita di fésta djuntu ku mi, ben ora un brother ki ta trenaba karatê. El ta trena karatê e el sabe ma mi tanbê ma mi é bon ku nha pé ku nha mon. Nton, kuzê ki el faze? El ba txoma ses amigu, tudu ki ta trena karatê. Es éra seti. 7 amigu ya ami staba mi ku nha namorada uma bunitona kela n ranja na Luxemburgo ya kela n ka ben kol di Portugal kes traumatizadas ki ben kol ki ben faze so problema no kela n ben kol kela n ranja na Luxemburgo uma nhaku di minina ki o ki n ta anda kol na rua ti kamineta ta paraba pamodi ta pensaba ma el ta entraba dentu kamineta di tantu el ta andaba divagar. Entende? Só si bo pidi el tinta baba. Nton, nu ba festa, broda e, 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 era ses namoradu, ta? Di kel bro, gajo ki faze karate. Nton, kel ora, ya, e kre ben buska problema ku mi, ami problema N ka ten. Nton, kel ora, nu sai la pa rua, kantu nu sai, N pensa ma era so mi ku el ki ta ba baza kunpanheru brasada, e ben el ku si ses amigu, es era seti. Suguransa di festa fla pa ka djunta, pa luta un un, pa ka djunta, ma si djunta, mi el tanbe mi ta djunta. Kel ora, i el rapaz fla, ok nton, ben un un. Nu luta duranti kuazi seti ora. Seti ora. Kada un nu luta kuazi un ora. Pontapé ta bai ta ben, pontapé ta bai ta ben, pontapé ta bai ta ben. Pulisia, pulisia pasa ku karu, para, fika ta oianta gera. E só kel últimu na fin ki konsigi da-m un soku. Só kel últimu na fin ki konsigi da-m un soku. Mas tanbê da-m un soku, kel mô ki da-m soku, N pega-l mô N kebra. Ya, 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 ya. Kel mô ki da-m ku el, N sumula-l kel mô ti ki N kasa-l, N da-l uma xavi, N kebra brasu. Ya. Bem, kela foi kel parti mas brabu di kuza, pamodi el pensa kre ma N trexaba el ku mo interu. Ma mi omi ta da soku, mo. Mi omi ki da soku, ka ten omi na mundu ki da soku ki N ka kebra-l brasu. Entende? Ya. Oji nu sta tudu amigu. Tudu amigu. El se tudu li ta komenta ku konta falsu. Ta manda boka pamodi. É pur isu ki ami nha audiensa ta subi. Mi ten un monti amigus, otus ki nu brinka, otu ki kre. E, e, oia, era dos kovodianu, dos kovodianu, sinku yugoslav. So omon, ah, ka rapazinhu nau. Ami oki kes rapazinhinhus ta anda ku kalsa na ponta kadera ki buska konfusão, kila nka ta brinka ku el nau. Kila tra uma bafatada nta puta dunu. Kela nka ta briga ku no, kela ta kansan so nha stress, so nha beleza. Kes rapazinhu si ki ta anda ku es na ponta karera ki ta da mes e kuza ki kela. Kela nta txiga si pertu nta fla nha brother olha mi nka gosta mutu kela bou riba rostu nta pode ta durmi la. Nta sta ta durmi la nta da kela. Watcha ma nta fadiga, nta panha telefoni nta poi na oreia nta da kela nta fazi ma nada ka pasa. Pergunta-s kantu ki N pus ta durmi la. Pergunta-s. Es ka ta kre fla. Es ka ta kre fla. Pergunta-s kantu ki N kumsa pa ta durmi. Pa mi ntra nha mai. Ami nha pai pô na karaté ku 5 anu. 5 anu. Se N ka sta labanta pé gosi li, N ka ten pasiensa. Dja na skola nha ta labanta pé. Ya. I eu ta ya. Pamodi si N labanta gosi N ka ta kumi, N ka ten pasiensa. Dja na skola nha ta labanta pé. Ami é omi ki trena ku 5 anu karaté. N faze taekwondo ku 12 anu. N faze jiu-jitu ku 19 anu. N faze atleta maratona mundial ku 21 anu. N fika na na kuartu, kuartu lugar. Kuartu lugar mundial. Bas piskiza bu ta odja. Dipôs N faze kanpionatu i maratona na Luxemburgu, skese, primeru lugar. Oia, N txiga, N txiga inda na na meta, pasadu kuazi 30 minutu txiga kel sugundu sugundu algen. Nhos ba pergunta esa pa nhos. N ba faze maratona na Béljika, N fika primeru lugar. N ba faze maratona na Fransa, N fika sugundu lugar. Nhos ba piskiza, nhos ka ten tilifoni? Gosi nga ta ben torna tenta faze maratona mundial pa N oja si N ta fika na primeru lugar. Pamodi na mundial nunka N ka fika na primeru lugar. Na Luxemburgo N ka ta kore mas. Na Luxemburgo ki N ta kore N tene impreson ma N ta kore mi so. Na Luxemburgo N ka ta kore mas. Ya, na Luxemburgo, ó ki N ta kore, N ten impreson ma N ta kore mi so. Un aranki ki N ta da, tipo, sima N ta ten impreson ma es ta anda. A sério, N ta kore rápidu, nha mano. Ami N ta kore faxi. Ami, tipo, na, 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 ó ki N ta kore na strada, ta bate, ta da 90. Ta da 90. Bo ta oja kel kuza, ora ki ta konta velosidadi di karu, ó ki N ta pasa, Aves ta da 90, mas ó ki N sta kansadu ta da 75, 76, 77 asi. Uma nha forsa ki N ta kore. E ami, ami é proibidu, obi li, ami, ami, ami ó ki N ta kore na strada, ami, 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 ami N ten ki ta kore ku kel-li. Ku kel-li. Pa N kore, kel-li é pa mete agu. Kel-li é pa mete agu. Ami é obrigadu kore ku kapaseti. Di tantu N ta kore rápidu. Dja kustuma oi kela? Ami Bolt pa mi é un figura mo. Mi Bolt pa mi é un figura. El pa mi é so un nomi. Ta ntende? Mi bu atxa ma Bolt oji en dia ta kore mas ki mi? Fla pa la faze un 100 metru bu ta seta el. No 100 metru no, 200. 200. Pamodi mi 100 metru, 100 metru é poku. Ami N gosta di 200 metru, pamodi 100 metru é mutu rápidu. Ka ta, ou seja, N ta ranka dja, ó ki N ta lansa esse 100 metru. Ora, ami, ami pa ti 100 metru ki N ta kore, mi ta kore uma rápidu, mano. Brinka. Ami na mundu propi, poku omi ki N ta kore mas ki mi. Abo é MBP, abo MBP sabe kore, mano. É um burrão que ta sta dentro do campo, ta kore por riba baixo, à toa, e, tá entendendo? É, abo aquele nós ta fazendo, abo eles pensam que sabe kore. Pita. É, mano, nton inda bu ka é omi ta kore. Dja ki bo é omi ta kore, bu ta é omi ki ta kore. N ba tropa, N ba tropa na Portugal e, e 4 mês. Es ka dexa-m kontinua tropa, pamodi tudu kel otus algen ki ta sta na tropa so lentu, ami N ta sta mutu avansadu. E nton es fla-m, José, abo bu ka kre Midjor kuza ki N ta faze pa bo, ningen ka ta konsigi sigi-u. Ningen ka ta konsigi sigi-u. Nton, bu ka kre kontinua formason, bu ta trabadja la na skritóriu? N fla-s un kuza, mo. Ami N ta, N ta fika na Luxemburgu. Ami N ben so faze trópa pamodi N kre fazeba nha sirvisu militar. Asi, oménus si un dia N kre ser pulísia, ô duana, ô, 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 ô enjenheru, N pode ser óra ki ami N kre. Mi gosi N ta Purtugal, N ta ser pulísia óra ki N kre. Abo ka sabe kila? Ami N faze nha, nha formason di trópa. Djobe la, bo pensa ma kre ratxa kre ki sta na paredi? Baxu djobe la. Bo pensa ma minina ke? N ta Portugal gosi di sinsin, N pode i, i ser jenier, N ta kasa nhos, N ta toma, N ta kuarta. Pensa ma N ta fase txeu kuza ke ami N ta fala kara podri. Ami N ta toma N ta guarda. I si nos kre fika inimigu e mesmu nos dan antis di N toma. O ka sabe ma mi N ta Purtugal gosi limpu di ser pulisia. Ami nha kadaxi limpu. Bu kre odja? Undi ki N bai nha kadaxi limpu. Brinka ku mi. Bu kustuma nha prezu? Ha? Bu kustuma nha pulisia ta fala ku mi? Ami nau. Dja N tene kuazi 4 anu i meiu na life. Bu kustuma nha pulisia ta fala ku mi? Ami nta Portugal gosi nta fasi polícia la, nta ser nta ser chefe de engenheiro, e nha trabalho toma. O o o senão nhos da. O ki bo djan ta passa bu para carro fala, Jose toma. Ya, é só kila ka ma nada. Hum. Pensa mi ngata bati nhos na porta pa poi nhos na cadeia o ke? Tem tempo pa pega homi pa mara homi, mi tem tempo pa mara homi. Ora, ka bu dan na rosto ku ta toma. Você se bem ba Portugal ma fazer coisa polícia te educa não toma canta É, se bu querer na roça também, mano. É camarada. E depois o poder africano que bu quer. Onde nós preocupar? Que tamanho? O poder africano procurador, ah não, esse polícia é muito mal educado, quer dizer, e depois? E depois? Deve falar, senhora procuradora, eu tenho que educar esses, esses, esses bandalhos, porque se eu não educar esses bandalhos, quem, vai, quem é que vai educar? É a senhora? É a senhora? Não. Então deixa-me educar essas merdas. Olha o caralho. É na roça que esta toma, eles têm que ter dinheiro toda hora. Ah. Brinca comigo, bala na roça que tu toma. Você não tem tempo para isso? Ladra txeu, buda para forte, bala que tu toma logo na roça. Entende colegas preparados para disparar também. Ó pensa ma nhas kolega ki sta nha ladu pa kuzê? Kel-li nha sónbra ki sta la. Sô N fla, Ah, ya! E ka ben nau. I es é tudu kaladu ki ta pâpia mi. Ó pensa ma kuzê ki ta kumanda mi? Ami txiga. Oh, nton, kuzê ku ta pa mi? Toma, ok, ba. Txau. Oh, ben li, abo. Nton, oji bu ka ten nada pa mi? Ah, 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 ok, ba. Toma, ba, txau. Ei, abo, ku meste bai nau. Ben li, bu nu ka ta bai. Abo ten medu mi oke? Ben li, ku meste kore nau. Sin, ami gosi mi pulisia. E kuze? Djo spanta? Abu spanta? Ah, kuse ku tene boisu? Nada, tra boisu pa fora. Dixi kalsa. Ami, mi ngasta ba, ami ngata tokau mo. N ta mexi nhos merdas ki ta sta tudu ora ku N ka sa kuse na korpu. Dixi kalsa. Vai lá. Ok. Tora, dixi. To, vira, vira. N ka meste sabe, vai, vira. Ok. Epá, bu ka meste konta bu vira, mo. Mi N ka meste sabe bu vira, mo. Dixi kal, dixi, vira ki N fla-u. Baxa. Vai lá. Nton, abo nada bu ka ten, nton? Abo é si ku ta sta na rua? Tropa, toma konta des. Toma konta del. Uma na ku ku ta toma. Vai lá. Nhas tropas ta mostra kanta sa. Uma na ku ku ta toma. Vai lá. Manhã bu ten ki ta anda ku algun kuza pa Bu ta anda ku bolsu vaziu e na rostu ku ta toma. Vai lá, ya sta fetu. Next, nu bai na zona gosi di la Lisboa. Vai lá. Mete sirene, mete sirene. Vai lá. Ui, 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 uma na força, chega Lisboa. Oh, para. É que você. Oh, que não me socorre. Oh, pega aquele. Oh, como que me socorre ali? Oh, um nunca tá. Oh, porque põe põe nesse da cola, você Abo ka nhos ka ta flaba José kili kela ma mi mufinu ma mi kili kela nhos ka ta fla mi mufinu ami nsta li gosi mi polícia ai ami na come se conta bu vida nka pergunta onde ku ta mora boisu dixi kusa ku ten boisu nada ok ah ka ten nada ku bo ingosta la fika la sisa ok i bo tambe nada ah ok nada ok nada nada nhos li nada nhos ka tene ok então ale tiro nes ala ami o ki junta 2 3 ku 4 ki ka ten nada limpa Are, Kalashnikov. Are, ah esta, noi. Otu, na otu zona. Vai lá. Ó ki obi ta faladu na mi, akredita ma bandidagem ta kaba. Vai lá. Nta txiga otu zona, uma na forsa, mi nha problema é, é, nka ten. Ui, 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 nhos pode da tiru, nhos fase o ki nhos kre. So nhos da tiru. Telefone, are, txoma tropa, helicóptero, manda forças armadas ben, tudo pa ben. Fitxa zona li, fitxa tudo. Ka meste kuza txeu. Are, ya sta. Para, dja ka fitxa. Oji, oji tudu mai ta txora dentu kel zona li. Sin, oji tudu mai ta txora. Di, di 13 anu ti 30 anu, tudu omi ta prezu dentu kel zona li. Tudu. I mudjeris ki ten tatuaji, tudu ta prezu tanbe. Ami nha mundu nta fasi. Ta mostra nhos kel ki ta manda. So mudjeris ki ka ten tatuaji ki ta fika ki ka ta kadia. Ami nha mãe ka ten tatuaji. Nha mãe ka ten tatuaji. Nha mãe ki izénplu di mudjer. Ami N ta obi izénplu na nha mãe. Si bo botaba horta tamé, bo ka ta prezu. Ami izénplu ta djobe nha mai. I na ómi na mi ki N ta djobe. Trabadjador, ómi ki trabadja na Fransa, Lixemburgu, Purtugal, trabadja pa tudu kau, gósi gó dja volta pa Purtugal, dja ser GNR, xefi di GNR, ta manda nessa merda. Nhos ten ki rispeta. Ta konprende? Ka brinkader nau. Ami N ka ten medu ba nun zona, mo. Pensa ma N ten medu ba nun zona, mo. Mi zona di kusé, mo. Mi purtuges, mi ta manda na Purtugal, mo. Ami N ta trabadja pa bandera, mo. N ten tenpu pa nhos, mo. N ten ta na tudu zona, mi ta manda, mo. Nhos pode faze letra ki nhos kre. Ó ki txiga na prokuradora, el ta manda txoma-m. Ó, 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 senhor José, nton você ta mutu avontadi a entra nos bairros aí a, a, a tomar isso, mas aquilo. N ta fla, nton, se eu não vou tomar, quem é que vai tomar? O meu trabalho é tomar. Não, você não sabe o quê? E o seu trabalho é analisar. Você analisa. Hã? Mete preso, porque eu não tenho tempo para meter estes gaiatos presos. Esses gaiatos é eu tomar e mais nada. Olha lá. Pensa manter tempo. Depois, procurador está a fazer. E vai lá, epá, estás razão, o que é que está a fazer comigo? O que é que está a fazer comigo? Ele ladra, tio, uma no birka tá Ou pensa manter respeito aqui, ok? Tá bom, é melhor que me dar minha farda, me que está fora para Portugal, minha mano. Aí nós também aquele que me não está a Portugal, não está a fazer tudo por tudo para ser chefe de polícia. A minha português. Hum. Tá bem, A mim que tem cadrasto, a mim que tem nada. É. Me tu hoje ninguém tiro. Tu hoje ninguém com vaca. Quem é que mexe comigo que mora azar dizer. Mi ka ta ganha dinheru, nha mano. Mi ka ta trabadja, ka ta ganha dinheru. Úniku manera pa ganha dinheru pa fika riku é si. Yeah. N ta ganha nha 2000 euro deklaradu, dipôs N ta toma tudu dia dinheru na rapaz pa li pa la. Ba la, N ta fika riku faxi, nha mano. Ba txoma N ten tempu, nha. Ba txoma português ki sta riku mo ki fase. Ba txoma ki es fase. É sima mi ki N ka ta pensa ki ki ami é português, es ta pensa ma mi. Ah José, abo na live bu ta fla bo português. Uh, ami undi ki N kria? Undi ki N kria? Ami N kria na Cabo Verde? Yeah. E outra coisa, ami é cabo-verdiano, sim. Pamodi N nase na Cabo Verde. Mas ami N ka ten nada di Cabo Verde. Ami, ami mesmu di nha terra N ka gosta. N ka sta konta mintira não. Mi ka gosta di Cabo Verde, credo. Kel inferno la, pita. Depois nós ta txoma di duro nós ki ta Cabo Verde. Cara. Txiga Cabo Verde, primeiro kuza, problema, internet. Segundo problema, piri. Terceiro problema, tags. Quarto problema, conta mentira. Quinto problema, kes caderudas ki ta kre ba toma dinheiro. Abo Cabo Verde só problema, nha mano. Yeah. Nem ka ta fala kes famílias linguaradas ki ta começa ta linguar na bu vida. Entendeu? Abo Cabo Verde só problema. Yeah. Pidi pa li, pidi pa la, entendeu? Yeah. E ba somada, pidi o aquilo que ele eu, eu credo, mano. Me qual ver que você tá fazendo, mano. Me qual ver próprio credo, cruz. Não tem casa, não tem duas casas na Cabo Verde. A mim não, minha mãe com meu pai. Três, três casas na Cabo Verde. Um na Pico, um na Charatosa e um na Tarrafal. Mas mi ka ta bai. Ah, a o pai faze casa, a o pai deixa casa, a bo nem ka nos ka ta casa nos pai que quer. Vai conseguir mo. O que você tá fazendo dentro de casa mesmo? Que pensa misturado, não tá fica dentro de casa que nem internet que tem. Yeah? A minha pai que põe internet dentro de casa não. Processadora. Pá, fica a comprar giga, comprar giga, comprar giga, comprar giga, comprar giga. Então. Ka vendo ka ta bai nada. Ami si nos ta Cabo Verde nos fla mostrador. Yeah. Ami si ma Cabo Verde só dia ki sta artista ki ngata canta, mon ta fla un kuza, mi na Cabo Verde ta pô cachê di 150 mil euro. Yeah. Ami na Cabo Verde ta pô na cachê di 150 mil euro. Nhos crê, nhos paga, nhos ka crê, nka ta bai. Yeah, mi nka ta panha avião pa fika 5 horas, 6 horas, 4 horas, te 1 hora, 2 horas pa Portugal, mas 4 horas pa Cabo Verde, 6 horas dentro do avião. Pô sabe kile ku sebo? Pa panha risku di morti sa jara. Pa ki pa 150 mil euro, kili nega ta fazi nhos bon presu. Kili nega ta fazi nhos bon presu. Bu ka sabe ken? Pera bu ten oki kumesa ta kanta, bu ta modi ki mundu ta mexi. Mi nga mi nga ta kanta nha brother, mi nga ta ben kanta ma nhos música nga ta kanta, e ka brincadeira não. Nga ta kanta tudo tipo de música, mi nga ta busca só alguém ki conxe de som, ki ta percebe de som. E pouca papia ku mi, a mi ka kre alguém ki ta percebe som pa fala ku mi. A mi ki ta fala em mi. Abo bu ta mete só som. A sério nha brother, ami nka mi nka ten pasiensia txeu pa fika ta Não, faze si, faze si, não, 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 oh, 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 artista é mi. Ya, bo bu ta mete som, ami nta kanta. Ya, mi ki tene letra, bo ko, ah não, skrebe, não, mi ka ta skrebe. Ami ka mi skrebe. Dan so microfone, mete som la, bu grava, o kin kanta bu grava. Voilà. Nka meste ser di manera não. Ya, ka kes rapaz ki ta fika ta, ah não, José, faze kel-li, por causa que, não, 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 oh, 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 ko fala ku mi, nha brother. Abo bu sta li pa mete som. Ya, mete kel tipo som ki N ta fla-u. Si ko som ka sta dretu, N ta fla-u, bo ko papia. Ya, mi ki ta kanta, mi ki ta fala, bo ka kre papia ku mi. Ta ntende? Por isu ki N ka ta da dretu ku algen, pamodi es ka sabe rispeta algen. Es gosta di fala txeu. Pa kuzê ki bu ta fala, mo? Mete som toka. Eh, mete beat ta dai. Bra, da microfone, grava, grava, grava. Hoje bu ta grava ti manxi. Na ta grava mais de 20 música. Bora, mete música só. Mete som só. Bu ta oia modi ki kuza ta da. Ta bira ta da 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 pau dal nta dal nta da nta da. Bora, tra, mete otu, otu, otu. Gosi funaná. Toma. E mete funk. Toma. E ka no skese kel parte ki N kantaba nho agora vamos ter o som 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 kel ainda N ten ki ta kantal kel ainda ka sai é nha som kel é sotradu nhos ta kopian nhos ka pode faze kel la pamodi kel li é di meu ok funk rap e afro house afro house N tene un ki kel la N ka ten da letra gosi dipos senau rapas ta roba letra so nha som sta na merkadu. Artistas cabo-verdiano ka ta obidu mas. O kin kanta nem kizomba ku tudu dor ki mudjeris fazen, oh pita. Nha brother, ami nha kuza so real. So real. Ami n'trazi un monti mudjer di Portugal. Atenson, ami n'pasa pa un monti kuza. Ok? Nton ami n'ten un monti kuza di amor pa n'kanta. Yeah. Tudu ki n'kanta ami n'ta kanta so real. N'ka sa kanta n'konta mintira na nha musika. N'ka sa konta mintira na nha musika nau. Depois nós curti. A mi Cabo Verde, cachê mínimo 150 mil euros, senão esquece. Na Europa, na Europa, minha cachê 25 mil euros. Na Europa, na primeiro mês. Segundo mês, também para 50 mil euros. Segundo mês. E terceiro mês nha cachê na Europa ta fica pa 150 mil euro e na Cabo Verde nhos skece nka ta bai mas, dipos nta fica ta viaja go bu ta ben odja nta ba Brasil pa 150 mil euro nhos ka ta comprende nada. Bu ta ben odja, bu atxa ka ta conta mentira? Pera bu ta ben odja ku bu odju. Ta pô moças di Brasil ta N ta canta também um kuduro lá pa ma pô kes bandidas angolanas ta rabola cadeira lá Angola lá pô na Angola só bandidagem ta canta dos kuduro pa angolanos lá kes mentirosos do caraças lá ó quem txiga dentro da Angola tudo kes pobres ta ba rouba pa ingoiô ó pensa ma tem tempo E ó ki N entra dentu palku, ami nha, ami nha, ami nha, nha spetaklu na palku é ka kel spetaklu ki nhos kustuma oia, nau. Ya, ami nha spetaklu na palku é ka kes entradas ki nhos ta odja algen ta entra si, ki ta entra si, nau. N ka ta da nen un imajinason pa es ka kopia-m. Kel-la skese. Nen ka, N fla-m, nen ka nhos pidi. Ya. N ka ta fla, pa bu son, son es ta kopian. Dja N kustuma fla es kopian. Dja N kustuma fla es kopian. Ja kel-li N ka ta fla mas. Gosi nho ki N tenta na dia ki nho ba odja-m. Ami, oi pa un kuza, ami si N kre N ba kanta ningen ka ba odja-m. Ami N ka sta nen aí. Ami ba sen paga nha kaxeu, nha rostu preokupadu. Ami N ta kanta N ta pa kasa. A pessoa não te preocupa, velho. Bueno. Minha mano, é mori boca aberto. Eu chega. E aí, mi, mas hoje custa ser fraco. Hoje, eu pedi entra. Como se pedi entra? Ah, eu nem que pedi entra. Ah, tô na querendo, mano. Então, hoje, hoje custa fraco, mano. E, minha, minha brother, e, e Ralph Leon, ou Neymar, é um de amigos de Nuno Mendes, que põe Orença, rebenta assim. Eles vão partilhar minha live nessa história, coisa rebenta. Tá compreende? Hoje, hoje, boca, ah, ah, também eu tenho invejoso, ah, compra seguidor. Como que a boca tu compra? E acabou que rico? Oh, coitado, mais um invejoso. Ai, Deus, coitado. Ai, Deus, é triste. Coitadinho. Ya, mininu, bu kuria ben ku inveja, sima senpri. Koitadu, el é inveja ki ten. Ya, tra gana pa nha broda entra na live go, pa rabenta audiência, pa el fika tristi. Ya, inveja ki ta matau bu kura. Ya, bu kura. Bu kura inveja ki ta matau bu kura. Ayo? Mininu, nhos partilha live, nhos partilha live. Nhos partilha live pa pa txiga na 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 ah, undi algen. Ah, ya. Ah, undi algen. Ku preokupa nau. Ah, yo yo preokupa ku audiência. Ah, yo preokupa ku audiência. Kila ki é problema. Mininu, nhos partilha live. Ok. Bokuru, é menos bu ta spera, menos bu ta spera. É, é un algen ki ta pon tudu kela. É un algen ki ta partilha nha live e ta entra tudu fãs di jogadores. É, é Ralf Leão, Neymar, Nuno Mendes. Kela é ses trabadju. Ok? Pera, meninas manda Nuno Mendes live, por favor. Meninas manda Nuno Mendes live. Mi me sabe antes de seba, mo. Mi sabe antes põe e ti mil que não tá bem, mo. Acha não tá passa de mim? Mi me sabe antes de seba. Mi ó, ali. Olha, você que lê com você. Você que lê com você, job lá. Job. Olha, ba abrir o olho, bu job. Aquele dia ali onde que você bastava. Hã? Djobe la, ma audiência ka ta parse. Kel dia la undi ki kel dia la undi ki Bokuru staba, ami meste Bokuru. Nhos pode tira live pa Nuno Mendes, bom, a sério. Nhos manda Nuno Mendes live, nhos manda Neymar, nhos manda Ralf Leon live. Nhos manda tudo amigos di Nuno Mendes live. Kel é trabalho di Nuno Mendes. Kel é trabalho di Nuno Mendes. Ya, nhos manda live. Mi meste seba pa live, pa pa audiência. Ou seba tem audiência? A audiência seba acaba muito tempo. Ya, nhos manda. Olha, vou pegar um bloqueio, o, o vai diretamente. Ó, ó Cati Cardoso, ó Cati Cardoso. Estás a, muito à vontade. Cuidado aqui em bloqueio, buta esquecido rápido. Faz muito cuidado. Vai lá, Nuno Mendes. Sim, ma manda live. Ele tá de conta falso, mo. Ele tá de conta falso, ele é fã. Manda live. A boia larga fazer live por ninguém cá tem live. Eh, que ninguém tem live, nunca tem assunto. Men tem 2 horas ali, já tem 2 horas ali. A minha assunto é toda hora. A boca tem assunto para fazer live. A bota para 10 minutos, bota começa a estar estresse. Entendeu? A minha faz comida, eu come, eu tenho minha copo ali, na gelo, entende? Tranquilo. A mulher tá chora, tá fazendo palhaçada, tá posta vídeo. Eu vou também estar coitado, irmão. Yeah, tá fica tá ligando com um monte de homens e só homens com carro grosso, nós tá querer parse, nós tá falando, nós tá manda apoio para fazer as publicidade de merda de puta que pariu nos festa lá, que nada nos catamanda. Ah, porque eu penso em ter nos vida, mo. Ah, bom, mo, nós da América sou coitado, mo. Sem ser Lex. Lex vi, é lindo, ao menos e tem palavra. Com os senhores catotas, né? Ainda fica também dinheiro daquele festa de Diamonds, de merda que vai no Luxemburgo, lá que nem nunca paga, por um catota de onde? Eu penso de tempo aqui. Mas é só racha cadeira. Depois ainda aquele outro festa de. Lá, colisão ainda deixa na escola. Que é. Nunca quer conversa daquele coisa lá mais por aí. Colisão ainda deixa agora. Quanto é catota de homem? Vai a Portugal, vai aluga Audi branco, panda com coisa Portugal. A mim tá com carro branco, dentro do carro branco, minha, minha, minha ambulância. Que? Paga uma BMW, último modelo. Boa, tipo, fica, fica triste. Buligan, boku nena, boku nena. Ah, José, você tá com nena, nena criou tchau, bem, bem, bem. A minha trabalho é fazer live. Minha trabalho é fazer live, invejoso. Yeah, minha trabalho é fazer live. E com fazer publicidade. E bobo também na live, põe busca parse, catota domi. Catotinha. A bobo tá querer parse onde que está povo. Bota querer bem põe veneno. Mas a bo ninguém quer mexer mais. A boca tem assunto. A bo, bo vida, e chora, Jesse. Jesse que outro mulher. Olha, para uma coisa. Bu também arrepende de bu usam para pôr-se no privado. Bu também arrepende que bu paga bu telefone, ah, que bu ligam, para mim nunca tá ligado. Me se ligou pouco sebo. Vou me se ligou pouco sebo. Ligam. Ah, José, olha, olha, está com fãs. Ah, olha caro, olha caro. É, é, olha, um floquei, um floquei. Ah, vou fãs. Não, frente a fãs, tem tudo bom caro. Quer saber? Então, bota fé pro fãs para mandar um apoio para minha live. Para mim tá trabalho, né, mano? Minha trabalho é aqui ali. Ka bu ben tenta suja nha imaji i N ten otu trabadju ki N ta linpa lixu na txon pa kes porkus katotas sima bo ki ta fura lixu na txon. Ami N sta la pa N panha pa mundu ka fika más suju pamodi abo é un ratxa kadera ti ti oxi bu ka trabadja bu ka ten diskontu abo ki bu fika bedju o ku fika bedju é pa Jesse ba linpau kadera. Pa pagal. Pera bu kuru, nga ten faze mas un live so pa bo. Kalma, kalma. Ya, te, te, i live ten kaba, mas un ora. Nga ten faze mas un ora so pa bo. Pa mostrau ami, i ka bu kolega mo. Ami kuza di papia di bo n ten txeu, abo di mi bu ka ten nada papia. Ok? Ta ka di bu ranja kaza ki bu luga ku figurifiku sima di meu, asi dja pa bu da pa José mo ten kasa. Katotinha. Abo sabi kuse ki ten kasa mo. Pera n ta ben dau di bo gosi li mo. Bo ten fla. Ma mi n kunpra. Mi na nhos partilha live. Nhos partilha live pa tudu nhas fans kes grandi. Es ta ben poi audiência subi. Ka nhos preokupa nau. Ka nhos preokupa nau. Ka nhos preokupa. Ta ntende? Abo meste seba pa algun kuza. Abo se bai omi ki ta faze live pa txiga 1000 e ten ki ta koba. Koba. Ami na laba ropa n ba 3000. 3000 so na laba ropa. Ya. N abri loja n ba 6000. Ala pan ki ben. Ah José, abo kuse ke ta pasa? Ah José, kuse ke ta pasa mano? Bo é segu, ka ta oiá bo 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 é burro ke? Djobe. Kila ki ta mata nhos, oiá ki ta mata nhos. Pamodi nhos é nhos é zero. Nha kalma, te bo kuru. N ten faze un ordi live pa bo, grava o a poi na kel pajina YouTube, kel ki tene kuza di Cabo Verde, ki mandau. Bu bai pa otus ta ganha dinheru. Pero bu trabadju é tenta ganha dinheru ku imaji dos otus. Abo, abo ku sem pressa, anhos é dos katata di omi. Mas katota bu sabi mas kuzé? Oia, anhos é mas fraku ki kel gran ki sta li di baxu. Gran, pamodi keli dja é mutu pa nhos. Nhos fanadu nhos ka tene. Anhos é kel gran li, nhos é katotinhu asi. Tene? Bo ku sem pressa. Yeah. Nhos é kes dos lixu di sosiedadi di redi sosial, é nhos dos ki ta uza imaji dos otus pa nhos pode parse pa nhos ganha dinheru na na youtube, facebook, tudu plataforma. Bu ka ta odja tambe mo ki nhos ta tambe tristi na vida? Bu ka ta odja? Abo bu ta txora bibida ta fika ta txora ku garafa ta da pa Ti kila, kel otu sem presa dja fika dentu festa uma feiu ki fladu ki mudjeris nen ka krel ma prontu kes bandidas ta risponde ses pergunta kel otu mudjeris traumatizadas di vida ki ka ten nada faze di vida ta dal kel moral ta ri ses kuzas ami nta ri algen ki ta poi imajen di algen ta umilha algen mo ami kila ta pon ta ri abo nhos ta mi tudu kuza nhos ta ri ya oia pa nhos ri pa nhos ri kuza ki kuza ki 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 Sem Pressa ta publika. Nton nhos djobe nha ratxa kadera, ah, nhos djobe nha ratxa kadera, nhos ri. Nhos ri. Ta fika más midjor. Ya. Se pa nhos, se pa nhos djobe kuzas ki Sem Pressa ta poi pa nhos ri, nhos djobe nha ratxa kadera, nhos ri. É midjor. Nton, i kuza di bokudu tanbe, kuza di bokudu, kel pájina ki ten ki ta poi So kuzas di maldadi pe ganha dinheru e ku tudu algen. El parti ki ta poi e so kuzas mal, kuzas dretu ti oxi ka poi. Nunka nhos ka ta oia un pajina ta poi José ta fazi kumida. Bu sabi pamodi? Kel é kontiudu mutu forti pa kovdianu. Kontiúdu pa kovdianu é pa bu koba ses mai, ke pa bu koba ses pai, ke pa bu koba kel-li, ke pa kel kela. Kela ki é kontiúdu pa kriolu. Kriolu é un nível ki inda sta ta pensa na sobrisai na vida, é pur isu ki N fla ma kovdianu devia ser skravu. Era un kuza ki era midjor pa nhos, pa nhos, pa nhos, pa nhos, pa nhos ser más ben idukadu, pa nhos ser más sensibilizadu na meiu di sosiedadi, pa nhos ta ri ku kuzas ki ten piada. Abo nhos ta da sen presa dinheru ku maldadi dus otus. Abo nhos ta da seba dinheru ku ratxa kadera di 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 mudjer ki ta faze pa uma festa. Bo kuru, falta 30 segundu, N ta orienta pa bo, bu ta ben arrepende di bu vida di bu ten liga-m. Kel ami ka ta fla-u. Kel ami ka ta fla-u. Bu ta ben arrepende ki bu ter ligadu mi, ki N fla-u pa bu pidi i dinheru na kes rapaz ki bira ta txupa-m pila na privadu, pamodi es txupa-m tudu pila. José, ami é bu fan, ami é bu fan, bu fan. Ami N ka ta papia ku omi pa. Ami é omi pa poi nha trabadju. Pa nhos trabadja, ô nhos bende droga, ô nhos faze kuse ki nhos kre, nhos pa nhos manda-m dinheru pa nhos apoia nha trabadju ki é faze live. Nha ta ben entra más un óra, é di grasa.